Sono Rocco Brass nel cespuglio, nel cespuglio, nel cespuglio Papuscello Uè Mario, guarda che ha ci creato E' una preta Luigi Ti posso dire una cosa, ieri ho fatto il format con Omi2, non si dà a ridere Mettiamo sempre ste puttate per farmi ridere Io comunque, più nemmeno solo io, mi sento proprio stupido Uè Mario, guarda che ha ci creato E' una preta Luigi, non l'hai creato tu E' una vessa mamma Uè Mario, ma te mi ero mannata, non riesci nel creaturo Vira Luigi, bello ero frato Quando l'upe è sano, butti finucchi da terra Azzupo biscotti in du latte, una bella prensola Le creaturie loro c'è bello, io sarò 9 mesi di tarantella Mario, ma non hai capito? Che c'è tra l'altro questa che è creatura? E' perché sei un cane Luigi Uff Ok, tra l'altro è l'episodio 5 Ma ronno Carmen Amario, come cazzo hanno fatto sti tuba sembraciti a così tanto? Luigi è perché non l'ha mai controllata Lo sai che adesso fa controllo ogni tanto La prostata La prostata? Eh sì Luigi, è importante Vieni con me, vieni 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 Luigi, come si sa fare l'idraulico Torni il tuo wand Chiavo di tinto pertuso E si sentono poche spaghette che il pulpetto va a domini che fa meglio Bro, ti è nevando uno, che c'è totale Luigi, che tristizzo Gira Abbiamo trovato il tumore a Cuba troppo tardi Annabella salice a cagliare i morti su lacrimi aperti Ok, finisce qua Ciao Ciao